Huwag mo na isipin yan. Bukas syempre, kailangan natin matulog. Fuck, sorry. Medyo Sige. nahiligan ako dyan. Sige, harap tayo, Mili, harap. Bato lang, di ba? Bato lang. Magsustow niya yung Polski, ah. Beldan, di tayo. Tara. Dale. Ah. Panat. Go, Dale. Banat na. Down. Bitaw. Reset mo na. Balik sa portal. Sa portal lang muna tayo, portal. Bato, yung restore nyo, ah. Pa-hindi ulit ng Candice, pa-hindi yung Candice. Ready Sige, sa okay point. na ako. Hindi. Sige. Stone ako. Sige, Martin. Ito. Martin. Dale. Gay. Banat dyan dito. Polski. Nakanipe. Ay, puta gago. Sorry. Hindi ka gano'n yung Mamatay to. Sige. Sige lang. Debuff mo na. Ready lang. Sige lang. Nagbabuff pa, oh. Pa-cancellation nga to, say. Polski, ha? Ready sa Polski. Huwag mo na mag-spike. Dito tayo sa Tachi. Ready sa Tachi, ha? Dale, Tachi. 3, 2, 1, go. Go. Nice, ah. Down. Shield na. Random net muna, Dale. Panet mo na. Yung Polski, ha? Ito. Ready sa Polski. Net mo lang dyan. Net mo lang. Pa-debuff ko sa'yo, ha? Go, to, Polski. Tara, Polski, Dale. Sige. Pa-restrain, isa sa'yo. Sige, kinakontrol ko yung ano nila. Sige. Yan, pinapatay. Sige lang. Yan, naka-shield na. Sige lang, debuff lang muna. Dahil maglagay ka ng Wild Rage tsaka ano. Huwag kang mag-full buff. Wala nang dodger dyan. Totoo lang. Tara, go. Spike say. Spiking. Nice one. Ano, lalaban ba? Yo, wala pa naman sinasabi. Dale, ah. Huwag mag-skill, Dale. Huwag mag-skill. Bato lang ng ano dyan. Hindi naglalago. Matigas ba ito? Yung Polski tawag dito, pa-disable ng Polski. Ready sa Tachibana, Dale, ah. Dyan, ready? 3, 2, 1, go. Tara, habang na-effect si Nego. Down. Shield lang. Polski na yung next target natin, disable na lang yung melee. Dalawa pa yung mage, isa lang. Isa lang, patay yung Bildandi. Wala. Sige. Bait lang natin yung ano. Ayan, oh. Tara, nagdi-debuff. Go dyan. Go. Ge. Mamamatay yan. Banat lang. Sige, reset. Si Clay, oh. Yung, Spam net yung Polski. Spam net lang yung Polski para hindi mahabol si Dave. Si dyan. Sige. Wala na. Yung Polski, oh. 3, 2, 1, go. Tara. Game. Mamamatay. Diyan, pwede ka na dito. Sige, say. Banat, say. Net. Yabot. Sige, naka-disable kayo, say. Ay! Ready? Sige. Wala nang restraint ang Polski, ha. Spam net mo lang yan, Dale. Yung Polski. Wait lang. Sabay mo na. Bait natin. Magtutuhan dyan. 3. Lapit. 3, 2, 1. Go. Game.
Bilis naman nun. Wala Yung namang dalawang refresh. skill ko. Nag-pressure ako pero hindi pumasok yung dalawang skill. Kaya nga. Pa-disable lang. Yung Patay. pulse ka. 5 seconds pwede Wala ako. na rin yun. Five. GG, hit. Dali. Go, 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 go. Go, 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 go. Mamamatay na. Netted yan. Pamatay na ka. Netted yan. Ay, banat. Oo. Sa panglit. Nirequest ng sarili niya. Yan na. Ayun yun. GG, hit. Wala Kailangan. skills eh. Nagko-cooldown na yung skills nila sa'yo. Nagsistone. Dale, ikaw Hey, yung hey, Dale. Chill, Dale. Gilang. Okay, disable mo lang. Wala nang skill yan. Naka-def cape ako. Gilang. Sige. Wala na. Hindi ako Tapos ka na naman ang stone boss eh. Ba't ganon? Nag-ano lang ako. Tara, spike ko. Dale. GG. Net. Netted yan. Yan. Kalahati na. Nice. Spike. Pangina na net pa. Ge. Mamatay na, banat. Nice one. Ay, puta yan nabuhay. Buhay pa. Sige. Takbo lang, sige. Chaos up, subway, Chaos lang, easy. sige. Subway. Spam net mo lang yan, Dale. Spam net mo lang para ma-pressure. Sabi ulit sa'yo, pag ready ah. Nakakontrol yung Game, Dale. Wala na skill sa'yo. Mamamatay na sa Nice pulse one. eh. Net. Netted. Sa panglit. Putang ina ba't wala ka agad yung... Nag 1 second cure. Go, bilis. Bilis. Lagay ako crit. Sige, disable lang. Yung pulse key oh. Ready ah. Ready, Dale? Sige, ay, na-stone Go, ako. go! Na-stone ako. 10 seconds. 2 seconds. Sige. Banat mo na to. Nice one. Yeah, restrain. Wag na, Dale. Pa-cool down. Okay. Save lang. Ready, Dale? Ready, lalapit ka na. Sige. Ready, Dale? 3, 2, 1. Ikaw net, Dale. Net mo. Net na Huwag ka na kasi mag-shield. Hindi ka naman binabanatan. Ito na, mamamatay sa'yo. Mamamatay na sa'yo. Sige. Hit. Sige. Wala na, naka-shield. Pa-cooldown man na, Dale, ah. Huwag kang bumuhos ng skill, Dale. Naka-restrain ako. Hawakan mo lang. Hawakan mo lang yung pulse key. Ready lang, Dale. 3. May restrain ka pa? Ay, sige, Three. pwede. 2, Netted doon, 1, go. Tara, say. Sige, nag-hit na ako. Wala, ayaw. Okay, banata mo lang yung pulse key, Dale. Net kayo, mamamatay ako. Net. Net melee. Net isang melee. Sige, takbo. Sige lang. Buhay ka. Ge, wala na tong mga skill, say. Pwede ka na sumabay, say. Say, sabay ka dito sa pulse key. 3, 2, Wait, 1. mamamatay ako. Netted yan. Go, Hit. Disable mo na lang, say. Di ba ba ito eh? Natatay. Sige lang. Wala ka ng buff Spam sa'yo. net mo lang. Takbo lang, say, palayo. Netted yan. Netted yung Justin. Net yung pulse key oh. Yan. Sige, Dale. 3,
2, 1, go Dale, go Dale, go Iba ka Dale. ba't may nag-DR sa akin, gago? Yun na, kalahati. Kalahati na. Down, Down. down, Nice, down. nice, nice. Sa kay Mac, bitaw na kay Mac. Bitaw na kay Mac, bitaw na ng ano, individual. Bitaw na, bitaw na, bitaw na. Hindi, yung Tachibana tayo mamaya. Pasto ng isa, Mart. Nakastone ako. Sige, sige, sige. Tara, tara, Tachibana. Dale, Dale, Ay, Dale, Dale, Dale. bobo, mali na naman ako. Yes. Go, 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 go. Naka-restrain ako. Netted yan. Sige pa. Uy, nawala. Ge, ge, ge. Subway, na-net si Subway. Ge, ge, reset mo na. Si Isa yung mic ko. Patay. Takbo say. Alam, patay yun. Na-restrain ko ang puking ina si Polski. Left. Tara, left. Ge, bitaw na mga debuff. Debuff muna. Debuff muna. Nastone ako. Layo mo dyan. Ge, net mo yung isang melee, Dave. Net mo muna isang melee. Ready tayo sa, sa Beldandi. Ready sa Beldandi, Dale. 3, 2, 1. Go. Wala pang inana yan. Go. Ayan. Down. Reset mo na lahat. Balik sa portal. Balik. Bitaw ng debuff ha. Ready? Jan, ito gawin mo. Net mo yung Tachibana. Ay, nag-net ka na. Net mo muna yung Tachibana. Tapos Polski tayo. Okay. Polski. Exchange. Game. Ito, walang bumanat. Magti-trade sana tayo. Paano yung naklik ko, sorry. Masyado kayo nakafocus sa ano. Ito, Tachibana. Hindi tayo committed. Sinabi ko lang ininet mo kasi i-fake natin yun. Ready, Dale? Ready, say. Okay, nakakatawa na sila. Sige. 1, go. Touchy. Panet pa, Dale. Panet, Dale. Yan. Netted. Okay, banat. Disable mo siya, huwag mo kalimutan. Madadown na to. Naka-disable na ito. Wala si Jan. Net mo muna. Sige. Ready sa touchy, Dale? Sige. Ready? Wala na mga net to 3, 2, 1, net. Banat say. Go. Hit. Banat. Down. Nice one. Nice. Reset mo na, debuff mo na. Sige. Reset mo na. Ready sa Polski wala na to Say, lagay mo na debuff say Sige. Sige. Ready, Dale? Ready, Dale? Polski abangan natin GG, okay na yung debuff na kalaban. GG. Go, banat. Ge. Net. Uy. Ge, isa pa. Ulit, Banat na, Dale. kunti na lang. Isa pang net, Dale. Nakanet na ako. Ang bilis nga mawala. Ano? Sige lang. Nakatuhan. Ge. Go. Down. Nice. Down. Tokan this, tara. Hindi pa ito reset. Hindi na. Wala na. Matras na. Try. Pwede tayo sa Tachibana, kaya ba natin? Or Beldan, di talaga Beldandi. Kaya bitaw kayo ng mga hindi, bitaw kayo, wag kayong mag-refresh. Bitaw. Sabay restrain. Restrain. Buff muna. Sige. Patience. Biglayin natin ito, Polski. 3, 2, Nastone ako.
Polski, Polski, Polski. Na-restrain ako, na-restrain ako. Down. Down. Yung dalawa. Nice one, nice trade, nice trade. Shield up muna, shield up muna, shield up. Build Dandy. Well done, di, lagay mo na debuff. Debuff muna. Dale, lagay ka guard break. Lagay guard break. Ready? 3, 2, 1, nakatuwan na. Tara, nakatuwan. Neted ako. Neted yan. Sige, isa pang net. Ako na mag-net. Ay, nakainana. Sige. Net muna. Hindi ka mainana, bro. Yung inana, i-FF niyo. Sige, bato lang. FF mo na inana dyan. Sige. Sige, lagay debuff say, lagay debuff. Sabi pag ready say ha, sa'yo yung signal ha. Wala nang inana. Ready. Go. Well done, di, go. Neted ulit yan. Ge. Naka-shield na. Iting. Ge. Sapa, dahil. Wala. Unahin natin Tachibana. Try natin. Ready sa Tachibana. Sige. Lagay Kung ka nakakontrol na rin ng yung accuracy, Dale. FF niya. Lagay ka ng accuracy, Dale. Go. Tara. Go. Spike. AOE. O isa. Dalit mo isa. Down. Down. Nice one. Nice one. Ready sa build Dandy. GG na daw. GG. Try. Ready tayo sa Tachibana, kaya ba natin? Or build Dandy talaga, no? Build Dandy. Yeah, bitaw kayo ng mind. Bitaw kayo, wag kayong mag-refresh. Bitaw. Sabay restrain. Restrain. Buff muna. Sige. Patience. Biglayin natin ito, Polski. 3, 2, Nastone ako. go. Polski. Na-restrain ako. Down. Yung dalawa. Nice one, nice trade. Shield up muna. Build Dandy. Well done, di, lagay mo na debuff. Debuff muna. Dale, lagay ka guard break. Lagay guard break. Ready? 3, 2, 1, nakatuwan na. Tara, nakatuwan. Neted ako. Neted yan. Sige, isa pang net. Ako na mag-net. Ay, nakainana. Sige. Net muna. Hindi ka mainana, bro. Yung inana, i-FF niyo. Sige, bato lang. FF mo na inana dyan. Sige. Sige, lagay debuff say, Sabi pag ready say ha, sa'yo yung signal ha. Wala nang inana. Ready. Go. Well done, di, go. Neted ulit yan. Ge. Naka-shield na. Iting. Ge. Sapa, dahil. Wala. Unahin natin Tachibana. Try natin. Ready sa Tachibana. Sige. Lagay Kung ka ng nakakontrol na rin accuracy, yung Dale. FF niya. Lagay ka ng accuracy, Dale. Go. Tara. Go. Spike. AOE. O isa. Dalit mo isa. Down. Down. Nice one. Nice one. Ready sa build Dandy. GG na daw. Wag na natin pabawiin. Panalo tayo.